Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwma o, tinini Kokborok koktwma rok wngkha. Sri Sitini raida rakhogwi tini swrang sal July 10 salmario salsrini bagwi kharchi mwtai eba chibrwi mwtai ter chengwi rwjakha. Kwcham Aguli Khoirpuro phung aidrobono chibrwi mwtai rwmung tei khulumung chengwi rwjakha. Kharchi mwtai rwmungni bagwi chontai Naran Galem chongjak tongo. Khorok 14 galem rok khorok 14 mwtai rokno twinani nango. O raidano rwgwino chontai joto mwtai rokni yakung yak surwi tukurwi musurwi mwtai rwmung chengwi rwkha. Bubagra amolo Brindia rok kham meteng basi tamwi phungo mwtai rwmung khlaijak phano, phiya tabuk Tripura haste haphangni bwkhaktwi police Brindia rokni yoktwi o samung khlaijago. Ha bubagrajwk Isiri Hiraboti tei ha bubagra Trilochoni simi kharchi mwtai rwjagwi phaimani tabukbo Sri Sitini o raidano twijagwi tongkho. Bubagra nukhungni mwtai hwnjak phano o chibrwi mwtai wngkha ha lukurokni hamkraini bagwi mwtai rwjakmung. Bisi brumno tok takhum pun tharwi buk rwgwi khulumjagwi phaikha. O mwtai rwmungno twi Tiprasa uansuk kwrwng tei sinai nungnairok tamo sakha nai naidi. Tabuk kok nini oro proshno khlaimani aboni uttor to abo rimanani onek kutu soi soi kwthang mwtai hinwi chwng bahai khe proman khlainai, aboni ekmatro proman wngkha nwng nije je kok sai tongmani, ang nije je tabuk kok sai tongmani, abono proman wngkha Soyong Bhagwan, Soyong mwtairok, Soyong mwtairok kwthang. Aboni bada, aboni bara tai kunu proman kwrwi je mwtai kwthang. Borok rupeno mwtairok chini bisingo habwi, munusu ebong joto jib jogoto habwi bo i sristino palai. Sir, o Khasi Chorok Debta chibrwi khlai tonglaimani abo exact bobo na bebakno da soi? Dekho, kok hwnkhe hai se chwng borok masani jemon bini mungkilama wngwi mano, kebo bono jemon bini asol mung kaham, tini Robi Choron wngwi mano, kebo bono Robi hwno, kebo bini buchu tongkhai ba bini nana tongkhai bono Akur hwno, Adur hwno. Tei hai khlai borok masano jemon bini char pachta bumung wngma hai. Amtwi haino Bhagwan rupe oro je mwtai chibrwi phaikha, ebong kharchi mwtai rupe chwng bono je pujimani tini twi din simi chengwi 7 din romwi. Abo wngkha chini mwtainino bibhinno rup, kebo abono kharchi hini, kebo abono mwtai chibrwi hini, kebo abono debota hini. Abo kunu pharak kwrwi, ani kaisano, jemon ang kaching samani hai, o twino chwng borok bai twi hino, Sanskrit bai tuyam hino, Bangla bai abono jol hino, Ingraji bai water hino, Hindi bai abono pani hino. Kintu abo bai o twini je mohotto kunu komiya, twi twino tongo. Abtwi haino Bhagwan oro je 14 debota rupe chwng je kharchi khlai tongkha, abono nwng jesa mungwi phano ringdi, kintu bo jinis ektano kaisa. Wngya, tai Paromeshwar jephuru srishti wngkha ba srishti khlaikha, bo to jotoni bagwino, kuno ekta jat patni bagwi ya, thik, abo to je puila swkang jeksa phuru kuno ekta jati ba kuno ekta somproday abono chengwi rikha. Kintu jephuru Bhagwanni rup bistar romani, Bhagwanni mahatma ongkhorwi phai, aphuru bo biswabyapi ebong sorbobyapi wngwi thango. Aboni haino i je mwtai chibrwi, tinini simi prai 5000 bochor swkang. Aphuru o chini je puila Adi Rajani bisingo khoroksa Subrai Raja ba Bhagwan ni je Shibni rupe je achai phainai Maharaja Trilochon, bini somoyo jebabe oro kharchi mwtai chengjakha, a je kharchi mwtai chengmani abo Mahabharatni jugo Bhagwan jokhon Bishnu chini dhorti o, i prithibi o Sri Krishna ni rupe obotar naphuru, aphuruno Bhagwan Shiv bo chini Tripura ni Maharaja ni obotar nawi Subrai wngwi ba Trilochon wngwi bo Tripura ha o taisa dhormo sthapon khlainani bagwi bo i je mwtai chibrwi kharchi mwtai chengsa. Tamo hwnmale bo tongnani, bo achainani swkang bini bupha Maharaja Tripurni je jontrona, bini je orajagota, bini je borok munusurokno bupre sapre khlainani, butharnani, toktharnani, aboni upore borok tikto birokto wngwi jephuru Bhagwan Shibno taisa borok aradhona khlaikha je Maharaj Tripur hoite Tripura Asur hwnwi bo jephuru mung nai paijakha, osur wngwi thangkha. Aphuru bini hoite mukti manani bagwi je Bhagwan niji soyong Shiv bo bini je Tripurni no bwsa wngwi Hirabotini oktwi bo Subrai Raja wngwi ba Trilochon wngwi achai. Trilochon Raja wngwi achaimani yagulo bo jephuru 12 bosor wngkha, 12 bosor kaui bo jephuru singhasono achukha, aphuruno bo puila i je kharchi mwtai ba mwtai chibrwi chengkha. O mwtai chibrwini bisingo chini mwtai tongo, joto ni swkang abo wngkha Subrai. Adidev, Mahadev, ebong bonono swkang chwng puila mwtai mario. Ebong norok nukbai khana abo chini oro je 14ta mwtaini bisingo bini abo rwthaini murti. Tai kubuni mwtai rok hwnkhe, mwtai rok hwnkhe abo khe osto dhatuni, Subraini tai chandi ba rwthaini. Aboni pore no tongo Sangrongma. Sangrongma wngkha Shivjini no ba Subraini no bihik. Bo wngkha ama Sangrongma, Vasumata, prithibi ba dhorti no mwthang toninai, srishti palon khlai tongo. Abo wngkha chini Sangrongma. Aboni pore no tongo, a mwtai wngkha chini Baba Goria. Baba Goria wngkha Subrai, tai chini je Sangrongmani bwsa, bo wngkha Goria, prithibi no palon khlainai, borokno rang rwchap rwnai, rwchap rwnai, hamkrai charinai, ebong aboni ulo tongo chini oro Mailuma, Mailumani toro tongo Khuluma, aboni ulo tongo Noksur, wngkha chini Ondok Noksur tongmani. Aboni yagulo tongo oro Twibukma, aboni ulo tongo Hachwkma, aboni tola tongo Akhata, Bikhata, Nakri, bwtwi hai khlaiwi oro o prai jeta tongmani 14ta, ebong 14ta ni logi tai kisa mwtai jeta wngkha chini oro o chwng sob somoi no rio 14 debotani somoyo, abo wngkha Burasa. Burasa kaya maya rupe nwng oro nuknai sob somoi no abono mwtai mario. O Burasa wngkha Bhairobni rup ba Shivjini je songhar rup, jeta Bhairab, o Bhairobni rup, ebong abono chwng o je 14 debotani o Kharchi mwtaini somoi bo rijago, abono chwng nukha kaya maya pitolni rupe oro berajak jotoni kwcharo, ebong joto mwtaini sakao bo tongo. Abo wngkha chini Bhairab ba Burasa. Bwtwi hai khlai 15ta, 14 logi o tai kaisa ek, 15ta mwtaino tinini dino chengjago, ebong tinini simi abo 7 din romwi cholinai. Ebong 7 dinni pore hwnkhe mwtaini bisorjon tongya bini onto. Lukurok Somaj ni hoite bisi brum brum no chwng 2008 hoite chwng chini Chibrwi mwtaino khulumman khaio, boli rio. Chwng kok song laijak swkang hoiteno chwng 14ta sukungo kaisa kaisa khe bisi brum brum bariwi 14ta sukungo chwng chini bosongni jottoni slai kwcham kuk mwtai chini rajbongsoni kul debota hinwi hinjaknai Chibrwi mwtaini khulumung, mwtaini khulummani taklai 2008 hoite 2019 ka. Taklai 14ta boli chwng rinani hwnba tini sokpaiya, boli upaikha tabuk tini. Chini satai wngkha obo Kharchi puja ba Chaturdash Debotani puja ba Chibrwi mwtai. Abo chini Tripur bosongni chini siri sitini simi twijak mwtai. 5000 bosor romwi chini bubagra song obo Chibrwi mwtaino twi mwtai khai phaimani chini bosongni borok. 5000 bosor swkangni simi Trilochon wngkha Jisu Khristo jonmoni 3000 bosor swkangni, orthat Dapor jugni paithago ebong Koli jugni suru wngmani jora phuru Dhormoraj Yudhishthirni somoyo chini Trilochon raja tongmani. Aphuru Kamrupo, Kamrupni Tribego, ditiyo Tribego aphuru prothom chini bosongni Trilochon ba Subrai raja bo chini o 14 debota mwtaino kailangkha hinwi Rajmala swijak tongo. Tei kaisa kok Chibrwi mwtaino Trilochon ya, abono swkang Tripur rajani hoiteno tongo hinwi bo kunu kunu jaga swijak tongo. Mane Trilochon swkang hoite bo 14 mwtai khaimani proman tongo hinwi oneke sana nai. Chwng khai romlai Trilochon hoiteno suru wngkha hinoi, ebong o somoi Trilochon somoi rombo 5000 bosor kakha tabuk. Kunu dopha bai 5000 bosor twijak amtwi mwtaini nojir sara Bharat borsho tabuk kwrwi. Abo chini porichoi, chini identity, omo 14 debota mwtai, Kharchi puja, ebong chini dopharok tabuk joratwi obono bisi brum brum no boli, pun boli riwoi mwtai khai tongo. O boli prothani birudde onek borokno onek kok sao. Kintu chini o Tripura hao Maharani Kanchan Prabha Devi bai Bharat borsho jogdan khaiphuru chukti khlaijak. Memorandum of Understanding MoU khaijak, je raja rok bai twijak, chini bosongni bubagra rok bai twijak, je mwtai atai tongmani abo jotha riti onusare, protha onusare raja rok jeba mwtai khai phaikha, hai kheno mwtai khaina jana nangnai hinoi Bharat sorkar bai se chukti wngo. Aboni bagwi chini oro onek borok onek kok sao, ebong court o case khaimani khnao. O boli protha chini Tripura o rashtriyo morjadai ebong sorkari bhabe, ebong band party tamoi silai nokha saka kok sawi se rashtriyo morjada riwi boli rijago. Durgabari bo nisi boli rijago, oro bo Chordedebta bo rijago, sal brum brum phung masa tanwi Makha mwtai, Shiv, Parvati ebong bo tam hinani je Bishnu ba Narayan. O khoroktamno bosor protidin rijago, o 7 din Kharchi puja bade. Hinkhai tabukbo chwng nugo, chini oro kisa niyom alada, oro khe kintu pun boli mane songwi se buk rio, abo kintu kunu jaga nukjakya. Kintu agi boidik jugo simi se chwng khnao joggo riphuru musuk ba misibno tanoi heleboi songwi ekono joggo hoti rio, songwi rio. Hwnkhe tabuk songwi rimani riti tongo, hwnkhe abo belaino uanama sisa. O boidik jugni niyom tabukbo chini Chordo Debta mondir o jagao o niyom tongkho. Hwnkhe abono hino chini tabukni chwrai sikla, chini dophani bororok sina nangnai o chini chibrwi mwtaini itihas, chibrwi mwtai wngkha. Jokhon chini dophani mwnakma jora phaio, o somoi chini dophani bororok chibrwi mwtaini hino. Tripur raja thwimani pore jokhon chini raja kwrwikha, Maharani aphuruni chini oi je Hirabotini bohogo bwsa kwrwi, haikhe chini dopharok uansuklai, oroi poroi wnglai, bibhinno deso gana gini thanglai khe chaya ma chaya ma nungya, kosto onek ma tongkha. Aphuru borok chonglaikha na, amtwikhe tonglaikho wngliya, chwng kaisa samung khainai Shibno ma nungnai. Shibno nunglaikha sal sini hor sini chini dophani bororok mai chayawi borok ekta paharo thangwi ekonoi borok Shibno nungkha. Shib nukjak khe aphuruno sao je norok naidi pap ni kotha kha khe haino dukho kosto ma khlainai, biyalo ma khlainai, poroi poroi wngnai. Je somaj chini borok bosongni bagwi chwng oro tini 14 ta pun tan phaikha chini chibrwi mwtaini bwskango. Chwng chibrwi pun tanwi chwng chini o chibrwi mwtaini thani chini bosongno hamnani bagwi chwng ashirbad sankha ta. Tripura Khotriyo somaj abo biyang bo motha nang abo? Tripura Khotriyo somaj hingkai to chini Tripura o chwng kaisa no abo hai Tripura Khotriyo somaj hinwi chwng kaisa motha khajak tongo chini somaj ni bagwi samung kaham tangnani hinwi. Oro Agartala o no? Chwng tini Khumulwngo chini mwtai prosad no chalaina bagwi chwng aro bo chini program tongo, chwng kami amchaini okra chakra rokno bo chwng aro phai manjak phainani bagwi bono bo chwng tobokjak. Ei nwng obo hai khe mwtai khaimani uklogo uddesho tamo tong? Mwtai khaimani to chwng mwtaino poito chao chini Tripura hao Sri Siti agini simino chwng oro chibrwi mwtai palai phaimani ha bugra tongphuruni simino, aphuruni simino chwng mwtai tongo hwnwi chwng mwtaino khulumlai ashirbad sankha. Omoini phero, onekta phero. Tabuk chini borok ni sai buini borok se bisi oro phaio, palaio, manio. Chini borok hwnkhe aste aste obono yakarwrwk, yakarwrwk kahai. Abo kintu chini somaj, bongso, rajyoni bagwi belai hamya. Karon chini kulo debota, bono chwng mwtai mani khai se, bono puji khai se, chwng shokti mannai, bini hamari mannai, hwnkhe je chini bosongni borok chai mannai, chini hano chwng rokha khai mannai hwnwi ang kha khai. Chwng taibo bisi khai chini kulo mwtaino, kulo debotano chwng manina nangnai, bini hamari mana bagwi chwng diyaina nangnai, chwng chini sak sakni dhormo tek khaiya khai, chini je 184 jona raja, bono palai thangwi desh uddhar khaiwi, bui bai sekjak ya khai tongmani, o mwtairokni hamani baino, aboni bagwino chwng taibo bisi khai bono mani laiwi, bono suri laiwi, diyaiwi, chwng chini hano, chini bongsono kaham kha, kuchugo karwna bagwi uansukna bagwi. Borok Tripura manmani ang belai belai khe hambai. O bisi brum brum no ang o jaga phaio. Omo wngkha agini Sri Siti o Tripura rajyo o ek somoyo obab obijog wng thangphuru sei Hirapoti ni, Hirapoti o jaga kaisa rajani bihik wngwi achaiwi o raja to onek kahini tongo. Abo chini Rajmala kwmai thangbai khe aro khe swijak tongmani. Abono saka hwnkhe chwng kha khamwi phaio ebong kha nangwi phaio, dukho rok nangwi phaio. Chini khlaiwi chwng Tripura rajyo o erom somoyo obab obijog wngwi o Trilochon achaiwi chwng Tripura rajyo no erom khe bo chanani obab kwrwi, nwngnani obab kwrwi, twini obab kwrwi, rangni obab kwrwi, maini obab kwrwi, jotoni bagwi, chini hodani bagwi, chini bukung barani bagwi onek kisu bo khailangkha, kaham khailangkha. Erpore khe Hirapoti, erom je o bwsa masa achaimani, abo wngkha mwtairokni obodan. Obodan bo achaiwi je o Hirapoti bwrwi bo erom jaga khe asromogo ma tongwi marok, aborok Rajmala pura puri swijak tongo, kahini tongo, oboni itihas tongo, oboni laibuma tongo, omo hai chini Rajmala kwmawi chwng tabuk saimaya wngwi chini jati hoda kwmai tongbaikha, chini mwtairok kwmai tongbaikha, onyo bibinyo poto romwi tongbaikha, chwng ostitto chwng narwk maliya. Aboni bagwi chwng onek kisu obab obijog wng tongo, mana kwtwng maya wng tongo, tongnani kwmai tongbaikha, chanani kwmai tongbaikha, chini kok kwmai tongbaikha, chini jati hamkrai kwmai tongbaikha. Aboni bagwi chwng tobo phano o jaga je chini bororok, chini hodarok masa musu phaima bai o jaga omo wngkha erom jaga kebo obono puja khaimaya. Chini jat sarayasa, chini jati sarayasa obo kebo mwtai khaimaya, onyo jati khaimaya. Omo ei je Trilochon Hirapoti songse bongno o jagani erom maha sotinari bwrwi se sajaka, onyo jati khaina hwnwi thangphuru omo kwlwgwi thanai hwnwi porjonto, tini porjonto o jaga chini jati khlaima tongo, chini hoda khlaima tongo, aboni bagwi chwng o jaga nini pholiya pholinani bagwi, chaya chanani bagwi o jaga chini hoda. Bidesh ni hachal nini sara Bharat borsoni borok o jaga sara borok kwlai phai obono mani phaio. Aswk jora tei nwng kok. Nwng hwnkhe je bom hai suri phaimani? Ang o jaga o na. Poribar da na kun motha hoite? Ani poribar, hwnkhe ani puja nungma bai ang belai belai khe kaham sao. Kha yang nahar kok philkijak. Obono ani bwsa bwtwi, ani je hodarok hamthung, ani jati chwngtwi chwngthung hwnwi ani poribar no ang jati mwchangwi tono, ani gusti hamthung, ani hoda hamthung hwnwi ang obono mani. Salsini rwgwi jugalijak o mwtai rwmung tei khulummungo hasteni juda juda amchaini bororok phailaikha tei kwrwng kwrwng amchaini baniya khwnairok phal nok twiwi baniya khaimabo nukjakha. Borom tei tong kwthar twimungni raidano rakhogwi kwcham Agulio Kharchi mwtai ter tei banik chengwi rwjakha. Swrang sal July 10 salmario Chibrwi mwtai nogo ter tei banik achukjakha. Chati tei kotor satrai songmani bisingtwi chengwi rwnai wngwi manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Pandao bono karwi manjakha Tripura hasteni all montri NC Debbarma, Agartala Poro Nigomni Mayor Doctor Prafulla Jit Sinha, khoroknwi MLA Ratan Chakraborty tei Sushanta Chaudhary no khobwi kubunrok. Tinini o mwtai rwmung chengmungo kaisa website bo phiyogwi rwkha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Thangnai bisini theme wngkha plastic yakarmung, taklai bisio o theme o tongna karwibo phekjaknai manwi yakarmung tei twi banchi rwmung bo naharjakha. Pandao kok narwkthani montri okra Biplab Kumar Deb sakha, o ter tei banikno sol sol hwnwi ta uansukdi. O ter salchinini bagwi bisi brumno phaio tei hasteo joto hoda dophano kwrwngsa thansa khwlaio. Tero hasteni kwrwng kwrwng thaini lukurok phaima karwi Assam, Poschim Bongo tei Bangladesh ni bo phaikha. Pandao kok narwkthani montri okra teibo sakha. বাণিজ্যিক দিক রয়েছে। আজকে সেগুলো, মেলাগুলো চেঞ্জ হয়ে কি হয়েছে, কিছু কিছু নাম যেমন দিল্লি হাট, আসলে তো সেটাও মেলা। হাট মানে মেলাই না? তো মেলার প্রাসঙ্গিকতা রয়েছে। অনেকের মনে হয় যে না, মেলার প্রাসঙ্গিকতা এখন আর নেই। মেলার প্রাসঙ্গিকতা আগেও ছিল, এখনো রয়েছে। তার মধ্যে কিছু কিছু পরিবর্তন হয়েছে। কেউ মেলাকে এক্সিবিশন বলে দেয় বা অন্য কোনো নাম দিয়ে দেয়, কিন্তু পুরো দুনিয়ার মধ্যে এখনো শুধু ভারত নয়, পুরো দুনিয়ার মধ্যে মেলার প্রচলন রয়েছে। নাম হয়তো অন্য কোনো দিচ্ছে, কিন্তু তার প্রচলন রয়েছে। বন্ধুরা, নতুন ত্রিপুরা তৈরি করতে হবে। আর এমনি তো আমি মঞ্চে দাঁড়ালে আমার মিডিয়ার বন্ধুরাও বসে থাকেন যে নতুন কি ঘোষণা করবেন, কারণ 25-30 বছর পর যখন ত্রিপুরার মানুষ এক ঐতিহাসিক পরিবর্তন করেছে, তো চায় যে খুব কম সময়ের মধ্যে যেটা ওনারা হারিয়েছে 25-30 বছর যাবত, এটা ওনারা পেতে চায়। ও স্বাভাবিকভাবে মুখ্যমন্ত্রীর কাছে এই চাহিদাটা, আর আমাকে দেখলেই সবাই তাকিয়ে থাকবে যে কবে উনি ত্রিপুরাকে মডেল স্টেট বানাবে, কবে আমার ছেলের চাকরি হবে, কবে ত্রিপুরাতে মেডিকেল হাব তৈরি হবে। যেগুলো ত্রিপুরা হারিয়েছে বিগত 40 বছরে, কি করে কম সময়ের মধ্যে আমার পরিবারের কাছে আসতে পারে, আমার রাজ্যের কাছে আসতে পারে। অনেক আশা, ভরসা, বিশ্বাস করে আমাকে আপনারা মুখ্যমন্ত্রী বানিয়েছেন। আমিও সেটা বুঝি এবং আপনাদের যেই যেই কাজগুলো জীবনে আসা অনেক আগে উচিত ছিল, সেগুলো যাতে কম সময়ের মধ্যে আসতে পারে, আমিও আমার মন্ত্রী পরিষদকে নিয়ে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির হাত ধরে করার প্রচেষ্টা ক্রমাগত করে চলছি বন্ধুরা। কিন্তু একটা বিষয়ে আমি কম্প্রোমাইজ করব না, সেটা হচ্ছে তুষ্টিকরণ করব না, তুষ্টিকরণ একদম করব না। ভুলক্রমে হতে পারে, তো জেনে শুনে আমার দ্বারা ত্রিপুরার মানুষের সঙ্গে তুষ্টিকরণ হবে না সরকারি ব্যবস্থাতে, এবং আমি আশা করি সমাজ ব্যবস্থাতেও যাতে না হয়। একটা রাষ্ট্রকে তুলতে গেলে, একটা রাজ্যকে তুলতে গেলে তুষ্টিকরণ বন্ধ করতে হয়, কারণ তুষ্টিকরণ যখনই করবেন তো আপনার কাছে ট্যালেন্ট আসবে না। তার জন্য তো ট্রান্সপারেন্ট রিক্রুটমেন্ট নীতি, তাতে অনেকে অখুশি হয়েছে, আবার অনেকে খুশিও হয়েছে যে না, এবার আর রাস্তা রাস্তা ঘুরতে হবে না, 10 বছর স্লোগান দিতে হবে না। গ্র্যাজুয়েশন করার পর যদি আমার মধ্যে গুণ থাকে, আমার মধ্যে সে ব্যক্তিত্ব থাকে, আমার মধ্যে সে ট্যালেন্ট থাকে, তো আপনে আপ টিপিএসসির এক্সাম দিয়ে বা যে কোনো এক্সাম দিয়ে আমি ত্রিপুরা সরকারের চাকরি পেতে পারি। বুদ্ধজং নগর অঞ্চলে ইন্ডাস্ট্রিয়াল বেল্ট রয়েছে। একসময় এখানে কোনো ব্যক্তি ইন্ডাস্ট্রি লাগাতে গেলে তার 1 বছর ধাক্কা খেতে হতো। আজকে সরকার single window, save water, জল সংরক্ষণ, নরেন্দ্র ভাই মোদী দ্বিতীয়বার প্রধানমন্ত্রী হওয়ার পর ওনার সবচেয়ে বড় পদক্ষেপ হচ্ছে সেভ ওয়াটার। আর প্রথমবার যখন প্রধানমন্ত্রী হয়েছিলেন, তো ওনার সবচেয়ে বড় পদক্ষেপ, লোকপ্রিয় পদক্ষেপ, সেটা ছিল স্বচ্ছ ভারত। আর এবার প্রধানমন্ত্রী হওয়ার পর ওনার সবচেয়ে লোকপ্রিয় এবং সবচেয়ে বড় পদক্ষেপ সেটা হচ্ছে সেভ ওয়াটার, জল সংরক্ষণ। আমি অতি আনন্দের সঙ্গে আপনাদের সামনে বলতে চাইছি, যখন আমাদের এখানে মিউনিসিপ্যালে কর্পোরেশনে বাই ইলেকশন হচ্ছিল, ডেটটা আমার খেয়াল নেই, তার জন্য সেই সময়টা আমার খেয়াল আছে। কয়েকটা বাই ইলেকশন হয়েছিল। মেয়র সাহেবের খেয়াল আছে, বাই ইলেকশনটা কবে হয়েছিল? ইয়েতে, কর্পোরেশনে 6-7 মাস আগে হয়েছিল। মিউনিসিপ্যালের যখন বাই ইলেকশন হয়েছে, কর্পোরেশনের বাই ইলেকশন হয়েছিল, তার 7-8 দিন আগে একটা স্কিম আমি এবং আমাদের উপমুখ্যমন্ত্রী জিষ্ণু দেববর্মা একটা স্কিম ঘোষণা করেছিলাম। সেই স্কিমটার নাম কি? অটল জলধারা মিশন। আজকে সেভ ওয়াটার সঙ্গে সঙ্গে প্রধানমন্ত্রী এটাও বলেছে যে 2024-এর মধ্যে প্রত্যেকের ঘরে নলের মাধ্যমে জল পৌঁছে দিতে হবে। ত্রিপুরা সরকার আজ থেকে 7-8 মাস আগেই অটল জলধারা মিশন সম্পূর্ণ রাজ্য সরকারের, সম্পূর্ণ রাজ্য সরকার স্কিম, 900 কোটি টাকার কাছাকাছি ব্যয় করে অটল জলধারা মিশনের মাধ্যমে চেক ড্যাম তৈরি করা হবে, ছোট ছোট জলাশয় নির্মাণ করা হবে, বৃষ্টির জলকে ধরে রাখা হবে। আর তার সঙ্গে সঙ্গে অটল জলধারা মিশন মানে প্রত্যেকের বাড়িতে নলের মাধ্যমে, মানে পাইপের মাধ্যমে free water supply, purify water connection পৌঁছে দেওয়া। কবের মধ্যে? 2022-এর ডিসেম্বরের মধ্যে। মানে ত্রিপুরা সরকার আজকে প্রধানমন্ত্রী যে ঘোষণা করেছেন, সেটা আমরা আজ থেকে 7 থেকে 8 মাস আগে কাজ করা শুরু করে দিয়েছি। বলুন তো, এখানে তো অনেক ব্যক্তি আছে, আমার মিডিয়ার বন্ধুরা আছে, 900 কোটি টাকা ব্যয় বা 1000 কোটি টাকা পর্যন্ত পৌঁছতে পারে এমন একটা স্কিম 25 বছর যদি কেউ আমাকে দেখাতে পারে, আমি আর নির্বাচনে কোনোদিন দাঁড়াবো না ত্রিপুরা। কোনোদিন দাঁড়াবো না যদি আমাকে একটা 1000 কোটি টাকার রাজ্য সরকারের স্কিম জনস্বার্থে দেখাতে পারে। বন্ধু, কাউকে ভাতা দিয়ে দেওয়া, এগুলো রাজ্যের স্বার্থের স্কিম নয়, ডেভেলপমেন্টের স্কিম নয়। ভাতা তো আমরাও এসে বলেছি যে 2000 টাকা করে দেব, এবার 1000 টাকা পর্যন্ত সমস্ত ভাতা করে দিয়েছি। সেটা ঢেন্ডোরা পিটার কোনো দরকার নেই, সেগুলো কোনো স্কিম নয়, সেগুলো তো বেনিফিশিয়ারি স্কিম, সেগুলো জিডিপি আনবে না। অটল জলধারার মাধ্যমে লোকের কাছে জল যাবে, পাইপ লাগবে, সঙ্গে সঙ্গে জিডিপিও বাড়বে, মানে ম্যালেরিয়া হবে না, আন্তরিক হবে না, ওষুধে খরচা হবে না, তো আপনি আর সরকারের কাছে 2 থেকে 3% জিডিপি রেট বাড়বে। সরকার পরিচালনার সঙ্গে এইভাবে চিন্তা করে সরকার চালাতে হয়। আগে যারা ছিল, এরা পার্টির চিন্তা করত, এরা সরকারের চিন্তা করেনি, পাবলিকের চিন্তা করেনি। তার জন্য টানা 25 বছর সরকার থাকার পরেও ত্রিপুরা সবচাইতে পিছিয়ে পড়া স্টেটে দাঁড়িয়ে আছে। আপনি হাত গুনে দেখুন, দেশের মধ্যে টানা যখন সরকার থাকে, তখন সে রাজ্যগুলি ডেভেলপমেন্টের সবার উপরে চলে যায়। দেখুন হিসাব করে, গুজরাট টানা 13 বছর নরেন্দ্র মোদী সরকার, তারপর টানা সরকার, তো নাম্বার 1। মধ্যপ্রদেশ শিবরাজ সিং চৌহানের 15 বছর টানা সরকার, তো এগ্রিকালচারে ভারতবর্ষের মধ্যে সবচেয়ে গ্রোথ বেশি, 26% এগ্রিকালচার গ্রোথ। ছত্তিশগড় টানা 15 বছরের সরকার, তো কেউ যদি সবচেয়ে বেশি গরিবের জন্য কাজ করেছে, চাওল বাবা হিসাবে ডক্টর রমন সিংকে মান্যতা দেওয়া হতো। সেখানে মাওবাদীদের নেটওয়ার্ক রয়েছে ভয়ঙ্কর, তারপরও ছত্তিশগড়ের ইন্ডাস্ট্রিয়াল গ্রোথ হয়েছে। কিন্তু এই কমিউনিস্টদের যখন টানা সরকার থাকে, তখন দেশ এবং রাজ্যকে বরবাদ করে। তার সবচেয়ে বড় উদাহরণ হচ্ছে পশ্চিমবঙ্গ, 34 বছর টানা কমিউনিস্টের সরকার, কিন্তু কমিউনিস্টের সরকার আসার পর যে পশ্চিমবঙ্গ দুনিয়াকে রাস্তা দেখাতো, ভারতকে রাস্তা দেখাতো, ইন্ডাস্ট্রিয়াল গ্রোথ দেখাতো, ভারতবর্ষের 2011 পর্যন্ত রাজধানী ছিল, মার্গদর্শন করতো, সেই ওয়েস্ট বেঙ্গলকে বিনাশ করে দিয়েছে। তেমন ত্রিপুরাকে টানা 25 বছর শাসন করে সবচেয়ে নিচে চলে গেছে। অথচ অন্য রাজ্যের মধ্যে যখন টানা সরকার থাকে 10 বছর, 15 বছর, তখন সেই সরকারগুলো সর্বশ্রেষ্ঠ সরকারে পরিণত হয় বা জিডিপি রেটে অগ্রণী ভূমিকা পালন করে। আজকে ত্রিপুরা সেই অভিশাপ থেকে মুক্তি পেয়েছে। বন্ধুরা, নিরাশ হওয়ার দরকার নেই। আমি মাঝে মাঝে বলি, তার জন্য বারবার প্রত্যেকটি জায়গাতে বলি, কারণ কি, বিপ্লব দেবকে দেখলেই কবে হবে থাকা, আশা থাকা প্রয়োজন, ইচ্ছা থাকা প্রয়োজন, কিন্তু লালসা না থাকা। আশা আকাঙ্ক্ষা থাকা দরকার, প্রতিস্পর্ধা থাকা দরকার, কিন্তু লালসা যাতে তৈরি না হয়। লালসা ব্যক্তিকে অধঃপতনে নিয়ে যায়, তাকে বিনাশ করে। অহংকার আর লালসা, এই দুই Ha bubagrajwk Isiri Hiraboti tei ha bubagra Trilochonni simi Tiprasa hukumu raida rakhogwi palai phaijak Kharchi mwtai rumung tabukbo Tiprasa luku hukumu o bisi brumno palaijagwi tongkho. Panda kotor kwcham Aguli Khoirpuro wngphano kubun thairogobo panda akorok khlaijakha. Tini srangsa July 10 salmario Tripur Khotrio Somajni luajima bai Agartala Dasarath Bhabono Kharchi ter tei Chaudhuryrokno chogwi borom rwmani panda khlaijakha. Pandao manjakha ha bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarmano khobwi Tripur Khotrio Somaj Mothani Kasku Jugendra Debbarma, tangphang Manoj Debbarma, achukphang Dilip Debbarmano khobwi kubunno. Kok narwkthani ha bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma saka, thansa wngnani bagwi khoroksa tei khoroksa bai kwrwngna nango, haini bagwi jotono kwrwngna nango, haikhe se thansa wngnai hinwi saka. हम लोग अपना इतिहास को सम्मान नहीं करता। अगर हमको अपना इतिहास को सम्मान देना है, अगर दोफा को इज्जत देना है, अगर हा को इज्जत देना है, तो सबसे पहले हमको समझना होगा कि ये क्षत्रिय समाज का मतलब क्या है। क्षत्रिय समाज में आपका जो भी धर्म हो, मैं हिंदू हूं, कोई क्रिश्चियन हो सकता है, कोई बुद्ध धर्म को मान सकता है, लेकिन वो आपका निजी मामला है। लेकिन क्षत्रिय, अगर संस्कृत में वॉरियर को कहते हैं तो अंग्रेजी में कुछ और कहते हैं, योद्धा को कहते हैं। और जब तक हमारे समाज में हम अपने समाज दोफा को इज्जत नहीं देंगे, अपने चांताई, अपने ओकरा, अपने होदा, चौधरी को इज्जत नहीं देंगे, बुबागरा का भी कोई इज्जत नहीं रहेगा। आज मैं यहां में आया हूं और दिलीप देवबर्मा से हमारा बहुत दिन से बात चल रहा था। मैं, दिलीप बाबू, नोटिस कम था तो मैंने पगड़ी दिया, लेकिन मैं चाहता हूं कि जो भी यहां में है, आप उनका नंबर नोट कीजिए, उनका कौन सा कामी से आता है, कौन से पारा से आता है, उनका नंबर, उनका एड्रेस नोट कीजिए, मुझे दीजिए। जब भी मैं कैलाशहर में हूँ, मांडाई में हूँ, ख्वाई में हूँ, साब्रूम, जुलाईबारी, टाकरजाला, जो जगह में भी मैं हूँ, अम्बासा, राइमा वैली, जहाँ में भी मैं हूँ, कमलपुर, अगर मेरे पास त्रिपुरा क्षत्रिय समाज का कामी का हमारा नंबर और कांटेक्ट रहेगा, तो मैं वहाँ जाकर 5 मिनट तो आपके संग सबसे बात करूँगा। ये आप डिटेल्स हमको दे दीजिए। हमारा दोफा, हमारा समाज बहुत मुश्किल के दौर से जा रहा है। है प्रॉब्लम, बहुत प्रॉब्लम्स है हमारे पास, অনেক কষ্ট আছে। जो अगरतला में देवबर्मा है, वो शायद इतना नहीं समझता है जो मांडाई में हो रहा है, जो नंदनगर में है, वो नहीं देख सकता रईसाबारी में क्या हो रहा है। लेकिन प्रॉब्लम तो है, कष्ट तो है। Gram me bithi kwrwi, twi kwrwi, chakri kwrwi, ha apna, jaga apna, lekin परिस्थिति तिपरासा का, समाज का खराब है। इसमें आपका दायित्व ज्यादा होता है। बुबागरा ने आपको चुना है, आपको चुना है क्योंकि आपको अपने दोफा में, अपने ग्राम में, अपने कामी में जाकर बोलना पड़ेगा कि जब तक thansa नहीं है अपने दोफा में, जब तक कोई देबबर्मा, क्रिश्चियन, हिंदू, बुद्धिस्ट, जमतिया, ब्रू, रियांग, कलॉय, रांगखोल, हम लोग एक दूसरे से लड़ेंगे, हमारा परिस्थिति वैसे का वैसे ही रहेगा, फायदा कोई और उठाता है। Thansa wngdi, thansa नहीं रहेगा तो आप जितना भी प्रोग्राम करना है कर लो। और thansa क्यों रहता है? Thansa जब रहता है जब संपर्क रहता है। इसके लिए दिलीप बाबू, आप मुझे इन सब का फोन नंबर दीजिए। इन सबको अगस्त के महीने में अगरतला वापस लाइए और तब बुबागरा आपके संग बैठकर खाएगा, आपसे बात करेगा। आपको यहाँ में जितना भी हमारा okra है आज, जो चौधरी है, आपको बुबागरा को निमंत्रण देना पड़ेगा आपके कामी में। मैं आपके कामी में आना चाहता हूं, आपके पारा में आना चाहता हूं, আপনার গ্রামে আমি আসতে চাই। जब आंदोलन हो रहा था citizenship amendment bill के लिए, तो होदा आया, हमसे मिला और हमने होदा को बोला, आप बुबागरा को क्यों मदद नहीं करता? तो होदा ने बोला, महाराज, আমি হিন্দু, এই বিল তো হিন্দু বিল, প্রবলেম হয়ে যাবে। तो हमने होदा को बोला कि शिवसेना भी तो हिंदू है महाराष्ट्र में, लेकिन शिवसेना भी अपोज कर रहा है। आसाम में तो बहुत हिंदू है, वो लोग भी है, क्योंकि पहले दोफा है, पहले बदल है, उसके बाद धर्म है। दूसरा दिन, दिलीप बाबू, दूसरा दिन होदा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया और बोला, हम बुबागरा के साथ हैं। अरे, हम सल्यूट करता है ऐसे होदा। आप लोग भी ताली मारिए। इसको बोलता है thansa. Pandao kwrwng kwrwng amchaini phainai chowdhury rokno pagri pharwi borom rwjakha tei hukumu mukumuni rwchapmung mwsamung pandabo khlaijakha. Kubuni phasing TTAADC Khumulwng Nuai Khotol Kotoro Tripur Khotriyo Somajni bwkhaktwi Kharchi mwtaino twiwi Kharchi mwtai malimung panda khlaijakha. Pandao nogra okra wngwi manjakha Yaksu Montri okra Jishnu Debbarma, panda chengwi rwnai wngwi manjakha MLA Atul Debbarma, borokno karwibo manjakha MLA Rampada Jamatia, MLA Birendra Kishore Debbarma, MLA Dhirendra Debbarmano khobwi kubunrok. Pandao Tripur Khotriyo Somajni bwkhaktwi kangsa bijapbo phiyogwi rwjakha. Tinini o pandano twiwi kokthumnairok bai swngjagwi Yaksu Montri okra Jishnu Debbarma sakha. ঐতিহাসিক এবং গৌরবময় খার্চি পূজার আরম্ভ এবং আমার শুভেচ্ছা এবং মঙ্গল কামনা করি জাতির জন্য, দেশের জন্য, রাজ্যের জন্য, সবার যেন মঙ্গল হয়। এবং এই খার্চি পূজা আমাদের ইতিহাসে এবং ধর্মে বিশেষ স্থান আছে। এবং ত্রিপুরা রাজ্যের ইতিহাস, এটা বলতে দ্বিধা করতে নাই, ত্রিপুরা রাজ্যের ইতিহাস এবং ধর্ম ওতপ্রোতভাবে জড়িত। কারণ ত্রিপুরা রাজ্যের উৎপত্তি হয় মহাভারত থেকে, এটা ধর্মীয় গ্রন্থ, ঠিক না? সুতরাং ধর্ম পালন, দায়িত্ব পালন একই কথা। আমি সবাইকে শুভেচ্ছা আবার জানাই এবং ক্ষত্রিয় সমাজকে ধন্যবাদ জানাই, অভিনন্দন জানাই, এত সুন্দর ওরা আজকে এই মিটিং, এই ফাংশন অ্যারেঞ্জ করেছে। Tripura hasteo Tiprasani talikha jora thwgwino derajak, jorao chana nungna kwrwi, jorao rang rini biyal, aboni bere se watwi nokbar kotor phaikhebo nok huk baimani deramani thaiya. Rang gwnang rok se kaham nok huk tangwi man phano, kwrwi rok khe borokni rang bai kaham nok huk tangwi mannai. Nok hamyani bagwino watwi wama bai nok dewal kuwagwi sak derakha khungsa nukhungni borokrok. Patimani kok chirwi sawi mankha, tini swrang sal chi salmari phungo watwi bangmani bagwi achomsa nokni ha kuwagwi sago dukhu mankha bisi 45 umorni Tinsa Lakshmi Tripura tei bisingni umorni bwsajwk Rubina Tripura. Patikha Rupaiswri RD block o khopjak Sunaichari ADC village o. Tabuk borok khoroknwino Bonkul sakham nogo sak naijagwi tongo. Remchi eba matric amchukmungo pass khlaimaya wngwi tongkha, ta uanadi. Jerok remchi eba matric amchukmungo pass khlaimaya wngwi tongkha, borokni bagwi belaino kaham sep. Kasku Khabaksa Society mungwi NGO motha bai twiduljak Subrai Madhyamik Drop Out Coaching Center o 2019-20 bisini bagwi admission ni samung khlaijagwi tongo. Form bakmung tei submission ni jora 2019 bisi June talni 15 eba 15 ni simi July talni 30 eba 30 jora. Habarnokni eba office ni jora phungni dam 10 ni simi sarikni dam 3 jora o form bakmung tei submission ni samung wngnai. Admission ni salmari wngkha phainai August talni puila salmari eba 1st August 2019. O coaching center o matric amjokmungo pass khlai maya rwng swngnai chwla tei bwrwirokni bagwi achukthai khatijak tongo. Haini bagwi chwla tei bwrwirokni bagwi juda juda tongthai nok eba hostel ni sep rwjaknai. O coaching center o rwng swrwng kwrwng phwrwngnairok bai kaham khe phwrwngmung rwjago tei hostel o kaham sep sap rwjago. Tripura hasteo khopjak jeswk phano amchaini coachingo tongwi porinai remchi amjokmung rwnani bagwi coaching gana ginini exam center o amjokmung rwnani sep tongnai tei hostel o tongna chana sep mannai amjokmung payasa. Nikuma, Subrai Madhyamik Drop Out Coaching Center, Kasku Khabaksa Society NGO, Kasku Omorpur, Gumoti, Tripura. Email, kkems089@gmail.com. Kokduk number 9436795757, tei kaisa 9436195323, tei kaisa 9436742002, tei kaisa 8837467251. Je rok tabukbo paithakni thinangno remchi amjokmung jora simi uansugwi tongyawi thinangno teibo kuchugo tisana muchungo borok Subrai Madhyamik Drop Out Coaching Center o paithakni thinangno kwchwng khlainani sep nawi mano rwng swrwngmungni bisingtwi. Hani bagwi ta lerdi, dakti khlaidi, uansukdi thinangni bagwi.